Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025, October ni 28 tlawngkai ni hnih zing ahcun Hakha ih ralkap pakhat SRF hnenah ralthuam thawn a let aw. Zothanpuia in amai nupi a that. Ralkap ralthuam tuahnak Kapasa Sechau kawm ih do awknak ah ralhrang in vanzam an hmang nasa. Ralkap Council ih hrilawknak dingah zuamtu tawngpi neih lo ruangih tling ciami 31 an um. KK Park ah bom a puak lala, BGF in nawt zetin an thianfai rero. Thailand thawi remdaih lungkimnak tuahtu Cambodia in ramri ih ralthuam pawl an luh thok. Russia in nuclear thahram hmang cruise missile zohhniknak ah a kap suak. Trump le Xi Jinping an tonawk hlante Taiwan tipi ah China jet pawl hro an suang. China tipi thlang lamah US raldo vanzam pahnih an tla ti le a netabik ah Chin Info theihkauhnak kan run ther ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Hakha ih ralkap pakhat SRF hnenah ralthuam thawn a let aw. Chinram Hakha khuapi ṭuan lai ralkap pakhat cu ralkap council kut hnuai ṭuan peh a huam nawn lo ruangah Senthang Revolution Force, SRF, kut ah ralthuam thawn a let aw. A hmin le a hmel an tarlang lomi cui ralkap cun mizan sun October ni 27 ni ah khan MA1 meithal zun khat, ziandawng kawm magazine kawp thum le ziandawng mal lai run tlansuahpi in SRF kut ah amai lungpuak suakten a ap aw a si. Tuvek ih ralthuam keng ih ra ap awtu ralkap cu SRF in lungawi soparten an rak hmuah ih tlunah sumfai le hlawnthil pawl thawn an rak sunloih tiah thei a si. Ralkap Council kut hnuai ṭuan duh nawn lo midang khal SRF hin zasa nih an hmuah ringring thu an tarlang. Kan dung October ni 25 ni khalah khan Hakha ih Rungtlang ralkap hmunpi ihsin SSPC ralkap Zuai Ṭhet Aung cu MA11 meithal zun khat, magazine kawp thum le ziandawng 150 thawn CDF Hakha hnenah a rak let aw. Zothanpuia in amai nupi a that. Mizoram State Aizawl khuapi Falkland veng ih um Pa Zothanpuia cun amai nupi a that ih palik ih an kaih hnuah amai thah rori a si thu a phuang aw, tiah Mizoram tualsung media pawl in an tarlang. October ni 26 ni zinglam nazi 10 ah khan Bawngkawn palik pawl cun Falkland veng ih um nu Lalromawi kum 31 mi cu an inn sungah thi ih hmuh a si thu report an dong ih FIR khal thehluttu an um ruangah Falkland veng ih tualthahnak a thlennak inn cu panci in a thitu nu Lalromawi ih pasal Zothanpuia kum 45 mi cu zumhmainak in an kai. Bawngkawn palik le Forensic Science Laboratory ṭuanvo neitu pawl in miruang cu pan in zohfelnak an neih hnuah nu H Lalromawi cu thahmi rori a si tiah an hliahfiah. A pasal an kaihmi cu hleng in thu an sut vivo ih amai thah a si thu a phuang aw. Nu Lalromawi hi a lu ah vuaknak hriamhma na zet a um ih a taksa hmun dangdang khalah tuahmawhnak dup le hik pawl an um. Nu H Lalromawi ih ruang cu Aizawl Civil Hospital ah fehpi in postmortem an tuah hnuah a nu le pa ih khua Kawlbem ah vui dingin an kuat. Nu Lalromawi le a pasal Pa Zothanpuia hi an nei awknak a rei zo ih fa pali nei ih khuasa an si. Palik pawl ih rel dan ah hiti tualthahnak a thlennak san hi nunau mipatnak lam thil thawn a hnawihnih aw ih hi thubuai ruangah an veng hnente ih nupa khal thusuh hliah dingah palik in an hruai cih tiah thei a si. Ralkap ralthuam tuahnak Kapasa Sechau kawm ih do awknak ah ralhrang in vanzam an hawi nasa. Bagu ramṭhen Pandawng peng sung ih ralkap council ralthuam tuahnak hmunpi Kapasa Sechau cetzungpi kiangkap ah do awknak nasa tak fehpit rero a si ih ralhrang lam in tlunvan ral hawi in cat lo ih bom an thlak thu ralram thuthang hram pawl in an rel. Kapasa Sechau ih kilvennak camp a simi Point 666 camp cu AA le a ṭuanpi pawl in October ni 14 ni ah khan an rak la fel daih zo ih ralhrang pawl cu Matung Chawng varal Myaubet Kung khuakawm ah pukpi kahsuahnak hmun timlam in ṭan an khawhsal ruangah Matung khuakawm ah tu hi kah awknak a sosang nasa. Ralthuam tuahnak cetzung an vun nor thei mai ding ih an theih thlang ruangah ralhrang ralkap lam cun thazaang silhkhat aw bet ih run nor kir an zuam rero. Hehheng thlak ih thazaang an bet awk le ralthuampi thawi ṭan an khawh hleiah jet fighter, Y-12, Y-8 tivek raldo vanzam a phunphun in cat lo rori in bom an thlak, tiah AA thawi naivaimi ralram thuthang hram pakhat cun a rel. AA le an ṭuanpi pawl in ralhrang pawl ih ralven camp point 666 an laksak hnu ralthuam tuahnak Kapasa Sechau cehzung kawm tiang an vun nor peh thei vivo ruangah ralhrang ralkap mipum 200 lenglo cu run ret bet in Kapasa Sechau humhim thei an zuam nasa. AA le a ṭuanpi pawl cun October ni 24 ni khalah khan Matung khuakiangte ih Kapasa cetzung kilnak camp pakhat dang khal an laksak bet. Tuiṭum an kah awknak hmun ih AA lam in vanni an co cun ralthuam tuahnak Kapasa Sechau cu pukpi in duhtawk an kap ban thlang ding, tiah mipi ralkap pakhat cun a rel. Bagu ramṭhen sung thotho Pi District Pandawng peng sung ih Uhsitpin khua khalah ralhrang le AA ralkap pawl nasa ten an nuai aw rero lai ih ralhrang lam hin AA ih an lonsakmi Ngiaungcu camp ngah sal thei tumin an nor sal rero. Tui an kah awknak ihsi nitlaknak lam peng 7 dan ih Ngiaungchirauh khuakawm ah Kapasa Chau ralthuam tuahnak a um ih cumi hum thei tumin ralhrang pawl cu a thuah a thip in ral an rel. Bagu ramṭhen Pandawng peng Uhsitpin khua ah hin Kapasa 5, Kapasa Chau, Kapasa 9 le Kapasa Sechau ti pawl ralthuam tuahnak cetzungpi pali rori an um ih AA hin Kapasa Chau lam in kawlam pakhat, Kapasa Sechau lam kau ihsin kawlam pakhat tiin operation kawlam pahnih in an nor tiah thei a si. Ralkap Council ih hrilawknak dingah zuamtu tawngpi neih lo ruangih tling cia mi 31 an um. Tuikum December thla nenawng ihsi an tuah thawk dingmi Ralkap Council ih hrilawknak dingah vote thlak hlanhlan ihsin zuamtu tawngpi neih lo ruangah mi 31 cu a car cia in an tling cia tiah thei a si. SSPC Ralkap Council hnuai ih Union Election Commission, UEC, in October ni 25 ni ih a netabik an thusuah ah candidates hmin list an tarlang. Cuih hmin list pawl ah mi 31 cu zuamtu an neih lo ruangah an tling cia a si tiin a cuang. Cu pawl lakih mi 28 cu Ralkap Council kaizakiltu USDP party ihsi candidate pawl an si ih, Shan ne Tayinta Mya Democratic Party ihsin pakhat, Wa Amyotha Party ihsin pakhat, Akha Amyotha Phunphiu Tuteyi Party ihsin pakhat khal an tel ve. Hrilawknak daan sungah constituency pakhat ah candidate pakhat vial a um asile vote thlak ṭul loin amah cu a tling cia ti phuan mai ding tiah a um. Hi tling ciami mi 31 pawl ih constituency pawl cu Pyithu Hluttaw FPTP system ah Karen ram ih Naungmun, Mansi, Shuiku, Sagaing ramṭhen ih Minkin, Wontu, Mawlaih, Kani, Salingyi, Yi-U, Tanintharyi ramṭhen ih Yiphiu, Launglung, Shan ramkulh ih Metman, Phekhung, Mune constituency pawl an si ih, Amyotha Hluttaw FPTP system ah Shan ram ih constituency pakhatnak a si. Ramkulh ramṭhen Hluttaw FPTP system ah Kachin ram ihsin Shuiku, Sagaing ramṭhen ihsin Kawlin, Wontu, Tamu, Butalin, Mawlaih, Kani, Salingyi, Yi-U, Tanintharyi ramṭhen ihsin Yiphiu, Tayatchaung, Magui ramṭhen ihsin Kankaw le Shan ram ih Kyaukme constituency ti pawl an si. Zuamtu neih lo ruangih palai car cia umnak constituency tam sawn hi cu dothlengtu pawl ih controlnak ram asilole kah awknak a umnak deuh an si hai. Ralkap Council hin hrilawknak hi nawl hnih ah an ṭhen ih, a nawl khatnak hi hmai December thla ni 28 ihsin thawk ding a si ih, peng 120 ah tuah thawk ding a si tiah an rel. Tuiṭum Ralkap Council ih hrilawknak ah hin party 57 an zuam aw ding ih, tuiṭum candidate pawl lakah USDP party hin palai 1000 an nei ih a tam bik sinak an co. KK Park ah bom a puak lala, BGF in nawt zetin an thianfai rero. Karen ram Myawaddy peng sung ih sumpai ih mibum ih sum tuahnak hmunpi KK Park hmun ah mizan sim zawngah a camkel ten puak awn a um lala ih meikhu a suak luih lo khal Thailand ram kau lam ihsin an vun hmu thei. Cun zinglam nazi 10 khalah a puak zo ih Thailand ram kau lam tiang bom nenawng a va pet tiah thei a si. BGF hin KK Park hmunram thianfai hna hi October ni 24 ni ihsin an thok zo ih, ni 27 mizan sun tiangah nitin bom a puak peh lai ih, thianfainak an nawt sinsin ti a fiang. Tuini cu zinglam thawn, simlam thawn a puak. BGF hin nawt takin an thianfai a si ka zum. Meikhu khal kan hei hmu ban, tiah ramri um mi pakhat cun a rel. BGF hin ralhrang pawl thawi tiam aw rualin an sual khuhnak ah tu vekin sulhnu an thianfai rero si ding, tiah zumtu tampi an um. Ramleng thuthang in kan run peh ding. Thailand thawi remdaih lungkimnak tuahtu Cambodia in ramri ih ralthuam pawl a luh thok. Thailand ram thawi remdaihnak lungkimnak hmin a khen ṭheh ve tein Thailand thawi an ramri tluan ih ralthuam pawl cu Cambodia in a luh thok rero thlang, tiah thei a si. Cambodia rampi media a simi Agency Kampuchea Press in a tarlang dan ah ralthuam luh hi October ni 26 zan ihsin kan thok cih ih, ASEAN hliakhlaitu pawl le rampi kilhimnak tlangbawi zung ih hohahnak in kan tuah a si, tiah an tarlang. Ralthuam luh a nawlkhatnak hi Siem Reap ramkulh Banteay Srei District ihsin an thok. Cambodia Prime Minister Hun Manet le Thai Prime Minister Anutin Charnvirakul cun ASEAN Summit voi 47nak meeting ih a rahsuah pakhat hrangah Malaysia Prime Minister Anwar Ibrahim le US President Donald Trump ih hmaingan ah remdaih lungkim tlannak hmin an rak khen. Kuala Lumpur Peace Accord a tak ih kan tuahsuak hminsinnak hrangah tu hi ralthuam kan senghoi rero lai a si, tiah Cambodia ram kilhimnak tlangbawi zung cun an than. Nuclear thahram hmang cruise missile zohhniknak an kapsuak. Nuclear thahram hmangmi cruise missile thar a tuahmi zohhniknak hrangah an kapsuak thok a si, tiah Russia kilhimnak lam ih luban ralbawi pakhat cun a rel. Russia ralbawi General Valery Gerasimov cun hi missile hi kham theih lo ralthuam a si, tiah a porh ih a rel duhsan cu hi cruise missile hi vanpar ih rak kahthlak a theih lo a ti duhnak a si. General Gerasimov in President Putin hnenih report a peknak ahcun cruise missile hi kilometer 14,000 tiang a zuang ih hihi a zuan hlat thei tawp a si hrih lo lai, tiah a rel. Burevestnik tiih hmin an bunmi missile hi zohhniknak neih rero laimi a si ih 2018 kum ah khan hmeltheihnak an rak tuah thawk. Hi missile hi radar ih hmuh thei lo dingin niamte ah a zuang thei ih lamlak ih rak kap thla theitu anti-missile pawl khal hrial thei dingin santhar thiamnak sang zet ih tuahmi a si, tiah uang aw takin a rel. 2023 kum ah khan hi cruise missile hi duhthusam in kan tuah ṭheh zo, tiah Putin in a rak tlang au nain a ṭongmi hi rintlak sirhsan a um lo, tiah mithiam pawl cun an rak rel. Cruise missile hi an rak tuah thoknak 2016 kum ihsin tu tiangah voi 13 zohhniknak an nei zo ih, culakah ṭum hnih vial hi rikhiah nei ih hlawhtling in ṭum dang hmuahhmuah cu an hlawhsam a si, tiah a rel. General Gerasimov hin October ni 21 ni ih an kahhniknak ah cruise missile hi thlilak ah nazi 15 sung a zuang ih a tung a phei a phunphun in a zuan kual ih hleiah ralthuam ken dan pawl khal a tuah hnik thluh, tiah a rel. Curuangah hi missile hin tlunvan ral kilhimnak anti-missile system cu nehsawh takin a kian thei a si, tiah Putin hnenih report a peknak ah a rel. Ralthuam lam zirfiangtu mithiam pawl cun hi nuclear thahram hmang cruise missile hi Russia in hlawhtling takin a tuahsuak thei ngai maw ti cu an nemhnget hrih lo. 2021 kum ah khan US ram kilvennak lam ih thu an suahmi ah Russia hin nuclear ralthuam hmang cruise missile hi a kut sungih a kol pang ahcun hla ralkahnak ralthuam lam ahcun zohman in an zuam thei zik lo, tiah ralrinnak an rak phuang zo. Asinain leitlun ralrel dan lam zirfiangnak institute, IISS cun cuih kum thotho ih an thusuah ah Russia hin cuvek ralthuam tuahsuak thei ngaingai dingin santhar thiamnak lamah a tlin hrih lo ding, tiah an tarlang. Trump le Xi Jinping an tonawk hlante Taiwan tipi ah China jet pawl hro an suang. US President Trump le China President Xi Jinping an tonawk hlante ah China ram ih H-6K raldo vanzam pawl cu Taiwan tikulh kiangah tlunvan ih hmaton do awk dan zirnak an rak tuah, tiah China rampi ih media in October ni 27 ni ah khan a tarlang. Hi an zirawknak ah hin J-10 jet vanzam khal an tel ih Taiwan tikulh kimvel tipi par le vansang ah an zuang kual vukvo. Taiwan Prime Minister cun mihronak hrangih an thluak vainak men a si tiah a rak sawn. Taiwan in an rak cuan ringring ih nidang ih an tuah dan kel vek a si ih thil danglam a um hran lo tiah a rel. Cuti ih an sawn awk rero lai ah Malaysia ram ih ASEAN Summit meeting ah US ram le China ram ih luban pawl cu hmaton in an rak tong aw. US rampi ih Secretary of the Treasury Scott Bessent cun ram hnih karlak sumdawn lungkim tlangnak a ruang kan khang thei tiah a rel. Cuih an lungkim tlangnak ah TikTok cu US in a lei ding tiin thu an thlu ih China in rare earth a zorhmi a bansan ding khal kum khat an hnuk sau thei. Curuangah President Trump ih a hrolawknak China thilri lut pawl siah zatek ah za rori lak ding timi khal an pitlin sal lo ding tiah a rel. China ram khal in US ram hnen ihsin behrum tam zet lei dingin an lungkim. Trump le Xi hin a cipciar cu October ni 30 ni Thlangta Korea ih an ton awk ah an rel peh ding ti a si. Donald Trump hi ASEAN meeting ihsin Japan ah a feh lan ih South Korea ah a feh lan lai ding a si. China tipi thlang lamah US raldo vanzam pahnih an tla. ASEAN Summit meeting ih US le China relremnak an neih rero lai ah South China Sea tipi parah US raldo vanzam pahnih an rak tla timi thuthang in leitlun media cahmai a luah neh nasa. South China tipi par ih US raldo vanzam pawl phurtu US Nimitz timi lawngpi par ihsi zuang suak MH-60R Seahawk raldo helicopter cu kan dung Nipi ni sun nazi 2 le minit 45 ah tipi sungah a tla. Cuih hnu nazi khuaidan rori ah USS Nimitz par thotho ihsi zuang suak FA-18F Super Hornet raldo vanzam pakhat khal a tla lala. America ram ih kilhimnak lam thupetu the US Pacific Fleet cun MH-60R Seahawk mawngtu ralkap pathum le FA-18 Super Hornet jet fighter mawngtu pahnih an panga tein himdam takin an suak thei. Hi thil thleng pahnih hi zingzoi zirfiangnak neih cih rero lai a si, tiah X media ah an post. Cuih thil a thlen rero lai ahcun President Trump cu Japan ram panin US President tonak vanzam hleice a simi Air Force One in vansang ah a zuang rero lai ih vanzam par ihsin vanzam tlak dan hi a danglam veve ih datsi ṭhat lo ruangah a si men thei. A san le vang cu kan thei lohli pei cu, tiah thuthangmi pawl a sawn cih. China ram hin kan theih ve tein kan thei tawkin kan va bawm cih a si, tiah China ram leng tlangbawi zung ih an spokesperson Zhu Jiakun in tlawngkai nikhat ni ih press conference an neih ṭum ah a rel. Tuiṭum Chin Info theihkohnak issue ahcun leitlun ralpi pakhatnak san lai ah khan raldo ṭeng pawl hi a nu le pa an rak um si hmang. Raldo ṭeng a pa pawl cu pukpi bun in an rak tuah ih raldo ṭeng a nu pawl cu machine gun an bun. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah kan lungawi ngaingai. Simlam khalah tualsung thuthang, ramsung thuthang le ramleng thuthang pawl thawn tonawk sal kan zuam pei. Duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zatein sun ṭha ni hman nuam cio uh law.